La fluganta elefanto. Fabelo de la bhila popolo. Iam farmisto de sukerkanoj vivis en eta vilaĝo. Li tre diligente laboris sur siaj kampoj kaj esperis havi grandan rikolton. Iun matenon li rimarkis, ke granda parto de liaj plantoj malaperis. La postan tagon alia giganta parto de la plantoj ne plu estis tie. "Ĉi-vespere mi ne enlitiĝos por vidi, kiu manĝas miajn sukerkanojn," la farmisto diris al si mem. Tiun nokton li atendis ĉe la fenestro, rigardante siajn kampojn. Kiam la luno ekaperis, li vidis etan punkton pligrandiĝantan en la ĉielo. Tio estis elefanto, kiu flugis rekte al lia kampo. La farmisto rigardis kun miro, kiel ĝi surteriĝis kaj ekmanĝis liajn sukerkanojn. Li piedpinte eliris kaj atendis, ĝis la elefanto finis manĝi. Kiam la elefanto pretis forflugi, la farmisto ektenis ĝian voston por kapti la elefanton. Preskaŭ tuj li superflugis siajn kampojn al la paradiza reĝolando de Indra. La paradizo estis plenplena de belaj birdoj kaj floroj. La tero estis kovrita de arĝentaj herboj kaj valoraj juveloj. La farmisto baldaŭ trovis la reĝan palacon kaj ekparolis kun Indra. "Via elefanto flugis malsupren kaj manĝis ĉiujn miajn sukerkanojn. Mia rikolto estas detruita," diris la farmisto. "Mi tre bedaŭras. Bonvolu preni kion ajn vi volas el mia reĝolando. Mi nepre atentos, ke ĝi ne plu malsuprenflugu kaj difektu viajn plantojn," diris Indra kaj benis la viron, por ke li havu sekuran vojaĝon hejmen. La farmisto prenis du manplenojn da juveloj kaj reiris hejmen. Li konstruis por si novan domon kaj fariĝis riĉega viro. Baldaŭ ĉiuj vilaĝanoj estis scivolemaj pri lia subita riĉeco. Iun tagon kelkaj vilaĝanoj vizitis la edzinon de la farmisto. "Kiel vi akiris tiom da mono? Ĉu vi trovis enterigitan trezoron en viaj kampoj?" ili demandis. La edzino de la farmisto klarigis al ili tion, kio okazis. Tiun vesperon la vilaĝanoj decidis mem malsupren allogi la elefanton. "Kiam ni atingos la paradizon, ni prenos pli ol nur du manplenojn da juveloj," ili diris. Ili priplantis kampon per sukerkanoj kaj efektive la elefanto malsuprenflugis iun nokton. Unu vilaĝano kaptis ĝian voston kaj baldaŭ estis ĉeno da vilaĝanoj flugantaj malantaŭ la elefanto. Suprenflugante, ili ekparolis pri tio, kion ili alportos hejmen. Finfine alvenis la vico de la vilaĝano tenanta la voston de la elefanto. "Mi prenos tiom multajn juvelojn," li proklamis ekscitite. Li etendis siajn brakojn, maltenante la voston de la elefanto. Ĉiuj vilaĝanoj amase falis sur la teron. Ili malgaje rigardis la elefanton malaperi en la ĉielon. "Ne maltrankviliĝu, la elefanto revenos morgaŭ," diris la vilaĝanoj. Sed kiam Indra eksciis pri la ruzo de la vilaĝanoj, li ordonis plantadon de sukerkana kampo en la paradizo. La elefanto neniam resentis la bezonon malsuprenflugi. La vilaĝanoj atendis dum multaj noktoj rigardante la ĉielon. Sed la elefanto neniam plu revenis.